Nangning kepunglo. Nangning kepunglo. Halatum abang ke. Doklip nangne. Pini nanglitum konatlo damji ke non an adap apor ke? Dak thana an paleji. Kopi akam lo? Ili methang Karbi songjapo songjapi atum aphan nangponpilak lasi. Ajo pi same alangtum 3 baje apor pen nangponpik detlo ma lasi nelitum ke kachingthumdunpo. Komat ma halo kepon ke? Dak kedo-an Ritsong Rongphar, sopinso aphan ta ponlaplo. Ponlaplo. Komat ma halo pon eh? So-arlo atum aphan anta pon thailo, Ritsong Rongphar anta pondetlo, Angtong T. Kathar anta pondetlo la. Dak la kachesong khai kachesong apin pomar atum ariso ejang atum aphan anta ponlirlo ajo baji 3 apor vangsi. Angton hele keman angton kraisi. Ponlirne ponlirlo apotsi nelitum ke chekhang un-elo. Nelitum ke rat atum ke kethur lang kangpi pensi kethurpo. Karbi do-an nelitum ke chesongpo. Chunche tik laso amekar ke meme-lo, laso amekar ke keme aphan ke avelo. Anso sense nelitum ke kethurthupo. Karbi akhei aphan chinghon thekthe. Cherai thekthe longri longpat cherai thekthe cherai kom thekthe apot. Thetherek meme, chejinso meme, che-ingring meme. Ko-anlo ne ilitum choche junje kachesong anta kalilang. Kangsam aduk kedo anta kalilang. A police atum vang pensi ako nat ingnang paniklang. Nelitum ke koi koi. Nelitum ke longvek nangji. Nelongri nelongpot ke longvek nangji. Nelitum ke koi koi. Anso sa kangpi ke si kethur lang nelitum ke. Karbi kalima. Chinghon thekthe pi pala. Ahar ado te chinine nana na kesung. Karbi akhei akechung na chini ke lang. Kopi apala pa na kesung chechak nangbom nang ma ilitum. Laso apotsi nelitum ke kethurlo. So-arlo atum kethurlo. Dojaije, dojaije, dojaije. So amekar ke. Chesong pinpo atum aphan raikom saikhi atum neponlap pusi pu lasi labangso ko-an apor alongsi neponlo? Ahoklo, neponlaplo, neli matha hadak veksi dolo. Mane penap pini aphanlo he, pini chingvaipo pusi, anuttin ta me ladak discussion bomlo, komatsi kachetoidunji ma aphan discussion bomlo. Amatsi anuttin ta amek abang jangdetlo olo, amatsi anuttin ta amek jangkliplo, amat 3 baji apor alanglitum vangsi, nelitum light abol ke ajo vang pameme. Light abol anta nangvungpipetlo. Avaya nangvungpilapsi light abol pameplapsi hele pangkang pame pamesi aphu jongklok jongkloksi nangnepijap lasi hunger strike along kedo total bang 90 do, bang 90 pen kejok abang ke non banghini melo Jona Sing Rongphar lapen hala Lipson Kro an melo kejok. Bad baki aphan ponlaplo lapen neli abang kejokdun abang ke manghu mangram pen itum katap katrup pen itum jokdunsi nelitum non rong arat aphan amek paprangsi nelitum non thana ansi dolang pusi nelitum chingrumsi non thana an paleji pu lapen isi ning do alam abang ke terrorist lone, law and order lone, pangthek thekthedetlo. Hele jongklok jongklok nangneplaplo nelitum aphan, nelitum abang kejok atumlo lapen isi ning duk abang ta dolang. Alanglitum law and order ne terrorist ne sitame arloso police avepinsi arloso aphan ta tumponloksi kenepon. Lapen hala arloso inut do alangliphan nepon chek along ta ilitum kachinghon nai. Rongphar sangho Iglison apai aphansi hadak lok kepasangdun. Sema alangli an kasar piru aphan alanglitum pondetlo amat. Alangli abang ke non abang ke high pressure kekhai pusi non Model Hospital along saline pibomlo pusi pu. Lasi neli ahin pen kachiningri abang ke Karbi Anglong arat atok ano kedo Karbi Anglong arat, East West Karbi Anglong arat itum chingrumlonang. Itum pini meso musi son itum chingrumpetlo te itum asongjapo songjapi an apajok nangpo ilitum chetolonang lasi. Neli non heta pulo live along dambom ta neli pulo kadokave Karbi solangdo arat alanglitum mek prangnon. Mek prang pen nangtum personal gari do nangta vangmelo ma personal gari pen nangtum thul pen nangtum chingki chingvai lapen don ra puri alang bang nangtum phone che call pen vangnon Karbi Anglong arat don itum pajoknonang itum sung pikheng nonang apor. Hele jongklok jongklok. nangkeponpi, itum methang alongri longpat jok nangji pu ladak choche junje kachesong. Sitame alanglitum abangke nangnepon thurong. Ahoklo nelitum choche junje kachesong na mane law and order nangpasiksak, mane government property paheno puson lake ison alam. Kan itum dak chesong vet do alang nangkepasiksak ave, kepa-disturb ave pen alanglitum vang pen light abol nangpamepchok, current abol nangpamepchok mate wire nangvungpi lapen itum aphan heli jongklok jongklok nangkepon ke ning dukpik khangjang. Nanglitum labangso akoi komat pensi, komatsi nangketoi? Labangke akoi pinangkokpo, non akoi pinangkokpo, non akoi pinangkok te malang lake CM lo, non ingnibom akai Tuliram Ronghang lo, alanglisi nangketoilo. Alangli pati jong nangpo ilitum, alangli pati jongklok nangpo lake. Alangli pen pe de lahai atum nangnep neke neke. Alanglisi lo lake. Lapen haladak do nanglitum adung kedo, nanglitum aphan keton kelang raikom sakhi atum laso kopi non si la nangklem do? Ahoklo nanglingkar jo dak netum along arnivang dak keton kelang raikom sakhi atum dak damjap. Latum non saman cheponpepi lang, saman nangche-en ahe. Pamo saman nang ta nangche-en ahe, nangche-en aphan vanglo amat rong arat mate nimarli atum thurpaksi adung rai do thim ati saman ta chepon nanghedet. Nanghelat chu nang laso saman chepon imansi. Lasi non hadak hunger strike kedo along atum tame hadak kehon me dolang saman chepon longle pusi netum hadak ma chepon longle me chepon long ke chepon long thai tame pachepon longle aphansi netum ke khel se dak do thiplo si non. Itum asongja atum thana si dolang pusi police Labangso thana thana koso thana alongsi la alanglitum aphan ponlo? Lapu-an bai chinine sitame thana along ansi do pusi netum birta long, pusi netum non chingrumpet si thana along an pale bomlo. Netum tame ketonglo, netum a-sandal anta ave laplo, phone anta pon lap, kachesong apin pomar a-phone anta pon lap. Neli tame kekat ahut neli phone ta cheponpe, neli sandal cheponpe sitame nelitum a-phone abang kopi koson mene kopai me pen ponpe chilo lapen kopi koson mene netum kopai keme pen nelitum abangke joksi birta pachetak longlo lapen Jonasing Rongphar lapen Lipson Kron me la kejok vek labang throksi ahin pen. Ta, choro lo.